Welcome sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Kangnaga. Cross complaint ng police station, Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga barata, number coding sa siyudad Kangnaga para makabawas in bihikulo dahil pasubuot kaipuhan. Construction worker, asin sarong estudyante, arestado kang PDEA huli sa illegal na droga. Criminology student gadan sa aksidente sa motorsiklo sa siyudad kan Iriga. Bihikulo kang Special Action Force kan PNP na aksidente sa siyudad kang Legazpi. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Dai na maitatago ang problema sa bulos kan trapiko sa siyudad ding Naga, urog na kung nagkakasarabay ang pagluwas sa trabaho asin pagpurulian kan mga estudyante. Susog ka rin ni Gumba kan Public Safety Office, dai pa rin na pinag-iisip ang pagpapautob ni number coding maski arog ka ini ang sitwasyon. Aramon taman ang kumpletong details kayan sa report ni Melvin Machado. Kung susukulon ang problema sa trapiko sa siyudad Kangnaga sa rate na 1 ang pinakahababa asin 10 ang halangkaw, umalala ang problema na sa number 6 subuot ang sitwasyon sa siyudad ni Naga. Susog sa obserbasyon ni Public Safety Office Head Rene Gumba, aminado ang nasabing opisyal na dakol ang bihikulong naglalaog sa sadit na mga tinampo kang siyudad ni Naga. Sa ngunyan, ilaag ko sa 6, nasa 6 kita. Ang pinakamalinaw kay ang problema ta dahil halangkaw ng volume ka mga bihikulo sa Naga sa dito ng lugar. Sarong realidad yan, ano? So, kabali sa solusyon sa problema sa trapiko sa Naga, iyo ang paghaman subuot ni mga alternatibong tinampo na iyo naman ang pinagigibok ang lokal na gobyerno. Ang intervention mo dyan, primarily, it cannot be always enforcement, but there should be engineering interventions. And maugmamang kami na nagpupuuna sa mga engineering interventions na yan. Crucial na maray ang alternatibong mga agihan para de-congested sa sarong sadit na tinampo ang mga bihikulo. Sa issue kang number coding, de-ipasubot ini prioridad, imbes ang engineering, ang sedang pinagpapaurog. Sa ngunyan, mayo pa kayan. Mayo pa. Ang ini-explore ta pa ngunyan, bakong vehicle reduction scheme, kundi so engineering interventions. May lugar pa para giribuhan ng mga tinampo, ng alternatibong mga agihan, and we will see the effect of that. Kung di pa yan mag-work out, then malaog kita duman sa urulay ng volume reduction. Para sa GNN-TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, maski dai pa nakukumpleto ang mga CCTV camera sa bilog na siyudad ng Naga, nahilingan naman subot ininin marhay na epekto sa pagmonitor kan mga pangyayari sa sentro kang siyudad. Susog kay Public Safety Office Head Rene Gumba, dakol pang kinakaipuhan para makumpleto ang technology package kan traffic lights asin CCTV camera sa siyudad. Ang sarong hinahalat mi na lang so pag-consolidate ta kang traffic lights. So initial na installation ta kang mga CCTV, medyo maray ang feedback. Dahil sa satuyang Central Communication Center, mabilis so respondi. Ano po? So, garuyan ko yan. Nagdadakul so mata mo, mas dakul so nahihiling mo. Ano? Na dahil mo na kinakaipuan maghalat na may mag-apod pa sa imo. Pwede nang from our center, we dispatch the responders immediately. Mga estudyanteng nagtatrabaho ngunyan sa City Hall sa Irarumkan Summer Employment for Enrollment Program, pinagmumonitor kun amay o pirming huri maglaog sa saindang opisina. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nasa kanya-kanyang opisina na sa lokal na Ubero Kangnaga, ang mga estudyante nag-apply asin nakapasar sa Summer Employment for Enrollment Program Kansyunad. Ang iba na sa opisina kang Metro Peso, nakatuwang na ni Mr. Roderick Reforzado. Nag-aasikaso man kang mga kliyente sa City Social Welfare and Development ang iba sa sainda. Susog kay Mr. Reforzado, may mga empleyado kang Metro Peso ang naka-assign na iyo ang ma-monitor kan mga estudyante kung naglalaog ang mga ini. Igwa po kitang mga naka-assign di sa Metro Peso na ma-monitor din sa inda. Bako lang po si Anuta, si regular tayo di mga empleyado,
nag-a-assign din kita na mga nakadeploy di yung mga beneficiary, yung mga estudyante na yun din nag-monitor po sa inyo. Para sa mga estudyante na sa Iraram ngunyan kang summer employment for enrollment, kay po ang sumot na tawan hindi ini, nin importansya, urog na ang programa kang lokal na gobyerno kang Naga. Yan lang po, ini pong tinataotang pagkakataon sa pagi kang programa kang lokal na gobyerno kang siyudad. Sana po pahalagahan tayo ini, ano po. Dahil sabi ta po nga ni ini po ang poon sa pag-introduce sa Indo sa pagiging city government of Naga sa inaapot ang world of employment na pwede nindang ilaag sa sidang resume ano po. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ngunyan na aldaw pinaglalaoman kan probinsya nin Albay na maabot ang duwang truck na may kargang relief goods hali sa United Arab Emirates. Kasuod ma may nainot nang nagabot na mga relief goods hali sa nasabing nasyon na iyuman ang itatao sa mga residentes na apektado kan pag-alboruto kan bulkan mayon. Sa masunod na mga aldaw, mapuo naman subuot ang pagripa kan mga ayuda. Siniguro kan gobyerno probinsyal kan Albay na makakaabot sa mga residentes ang nasabing mga relief goods. Padagos pa sa mga bareta, matuninong na natatapos ang kada event kan lokal na gobyerno kang nagangunya na ika-75th anniversary kan syudad. Susugkir ni Gumba kan Public Safety Office, nagpapasalamat ang sa inang opisina huli kan mayong anuma na problemang nangyari sa gabos na event na pinagigibo urog na sa Plaza Rizal. Ayun po, nagpapasalamat kami ta generally tuninong ang mga events. May maning ano man na rimalaso na i-report pa. In spite of the crowd gathering duman sa main venue, sa plaza baga, ang kadaklan na venue. Itong mga banda na nagtuturugtog pagkakabanggi, so nagkakarakan-kakan duman sa plaza. Maugma kami ta generally matuninong matalik. Sa pagbabalikan news break, criminology student gadan sa aksidente sa motorsiklo sa syudad nin Iriga. Iyan as in iba pang mga bareta sa pagbuwelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Love, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig,
mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom. Energy bars or energy drink. First aid kit. Communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan! Ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Madya na! Makisumaro sa kaugmahan kan Naga. Uswag pa, Naga na! The Naga City 75th Diamond Charter Jubilee Celebration, June 10 to 18. Si Ram Banchetto sa Plaza Rizal, 5 p.m. to midnight. Local artists, musicians, symphonic bands, and Rondalla concerts at Plaza Rizal and Plaza Quezon, 6 p.m. to 10 p.m. Night Market along General Luna Street, 7 p.m. to midnight. June 17, launching of green and green roadside tree planting and re-greening at 7 a.m. Holy Rosary Major Seminary. Charter Day Open Invitational Cheer Dance Competition. Featuring the University of the Philippines Pep Squad and Arellano University Chiefs Squad as guest performer at 5 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum in our Charter Day Celebration, June 18. Charter Day Thanksgiving Mass, Naga Metropolitan Cathedral, 3:30 p.m. and at 5 p.m. Grand Charter Day Parade and Fireworks Display at Plaza Quezon. Be part of the fun. Be part of the festivities. Let's celebrate our rich heritage, achievements, and the collective spirit that has shaped Naga City into the thriving and vibrant city. Happy 75th Charter Anniversary, Naga City! Kasure ko dos magkakaigwa ng Special Hybrid General Membership Assembly sa maabot na Hunyo 17 to 2023, Sabado sa oras na alas 9 ng aga. Iniimbitaran po ang gabos ng miyembros konsumidores na magparehistro sa paagi kang on-site registration sa mga opisina kang Kasureco 2 o sa paagi kang online registration. I-search ang agma.kasureco2.com.ph. Madadalan po sa paagi kang live streaming sa Kasureco 2 Facebook page as in ang satong kooperatibo Facebook page. As in pwedeng manggana ng mga papremyo sa gigibuhon na parafon. Salamat po. Dakop sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, yaon ngunyan sa probinsya ni Albay sin the National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., DOST Secretary Renato Solidum Jr., as in OCD Civil Defense Administrator Ariel Nepomuceno para siguruhon na tama ang ginigibong pagresponde sa problemang dara kan pag-alboruto kan Bulkan Mayon. Si Secretary Teodoro ang nakipaghampangan man sa Armed Force of the Philippines na kabali sa response as in logistics cluster. Mientras tanto, si OCD Bicol Regional Director Claudio Yukut as in OCD Operations Service Director Cesar Idio ang nagkundusir nin briefing sa duwang opisyal kan DND as in OCD. Sa satuyang police report, gadan ang sarong criminology student kang maaksidente ini sa motorsiklo duman sa siyudad ning Iriga. Aramunta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze.
Dead on the spot ang sarong third year criminology student matapos sining membuelto sa aksidente sa motorsiklo sa Kalabaan kan Barangay Santa Teresita, Iriga City. Alas 5:30 nin hapon kasod ma. Sa report kan PNP, nagluluwas naman tang pigubagtas kan motorsiklo ang tinampo na minamaneho ni Joseph Ivan Librando, 21 anyos, asin residente kan Buhi Camarines Sur, kan mawaranin kontrol ang bihikulo na nagresulta kan pagkakamunggo kaini sa sarong steel barricade. Hali sa sarong pista subot ang biktima sigon sa mga otoridad asin posibleng nakainom ini ninhuliman sa malalang tama sa sayang bitis dagos sining binawiin buhay. Ang PNP padagos na lang apudan sa mga motorista na magin maingat sa pagmamaneho tanganing maiwasan na membuelto sa aksidente. Para sa GNTV 48 na Jerome Breeze, News Break. Sa police report, nagbaralintong ang PNP Special Action Force truck na may plate number U2-G039 na pinagmamaneho ni Patrolman Jomari Samson E. Aguilar, residente kan Balingkanamay, Tarlac City, pasado alas 8:20 nin pagkaaga. Susug sa report, hali sa Huban, Sorsogon, ang PNP SAF pasiring sa Camp Simeon Ola kan may iniwasan subot ining nagbabalyong tao sa pakurbadang porsyon kan tinampo sa Purok 4, Barangay Pinarik, Syudad kan Ligaspi, na naging rason para magrampa ini sa gilid kan tinampo hasta magbaralintong. Irido man ang nagkapirang miyembro kan PNP SAF. Sa iba pang police report, sarong construction worker asin estudyante arestado sa illegal na droga sa Barangay Triangulo, Syudad ning Naga. Aramon taman kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Ninhuli sa sumbong ka na mga concerned citizen sa Barangay Triangulo sa PDEA National asin pigbaba sa PDEA Regional Office No. 5 dagos na nadakop ang duwang drug personality sa ginibong drug buybus operation sa zona 6 sa Barangay Triangulo, Naga City alas 10:30 kasubanggi. Sigun kay Agent Marie kana PDEA Camarines Sur, nagpapatotoo sa naini na aktibo ang mga residente sa indang programang isumbong mo sa PDEA TIP na nagresulta kan pagkakadakop kan mga suspect na si Rolando C, 27 anyos sa sarong construction worker, asin Vincent Ruiz, 18 anyos sarong estudyante, matapos na mabakalan ninin kantidad 15,000 pesos na illegal na droga, asin na-recover pa ang tulong plastika sa Shea na may log nin pinagtutubudan Cebu. Meron pong mga concerned citizens dito po sa Barangay Triangulo na nalitip po dito sa isumbong mo sa PDEA na nakaabot po sa ating national office at atin pong agad na inaksyonan sa ang PDEA Camarines Sur Provincial Office at PDEA Naga City Office na nagresulta po sa pagkakahuli dito po sa ating mga personalities na sina Rolando C. Casao Jr. at si Vincent Luis Basilio. Piging kaminarkan PDEA, aniba pa nga mga residente na magsumbong sa opisina. Kunin kaso may maaktuhan na embuelto sa transaksyon na kontra sa illegal na droga. Hinihikayat din po namin yung iba pang mga residente kung meron po kayong na-witness na mga talamak na illegal na transaksyon, especially regarding sa illegal drugs. Meron po tayong programang isubong mo sa PDEA. Pwede po magresulta sa mga pagkakauli ng mga taong involved sa illegal drug transaction. Ang duwang suspek nasa kustudiyan ng unyan kan PDEA Camarines Sur tanganing sangatanin kasong pagbalgar sa RA 9165 One Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNTV 48 na Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang bareta, sa ibong kan reklamo kan Police Station No. 5 sa pamamayo ni Police Major Alex Sumayaw na dai subuot sinda nakakakuanin mandatory witness hali sa Barangay Council kan Barangay Mabolo. Magpapadagos man giraray subuot ang sa indang pagdakop nin mga personang imbuelto sa ilegal na droga. Asin makuanin ibang testigo hali sa ibang barangay kan syudad. Mga karasonan sinda na dai pwede, dai available. Kaya lang dahil nagpupundo ang PNP sa paglaban sa illegal na droga dyan sa Mabolo. Although yun ang nga niya na minsan mayroon kitang nakukuhanin na kumbaga ma-witness pa lang kuta, magiging insulating witness. Kaya lang, kaya baga manunutaran rin doon na nakapirang beses na kaming operation sa Mabolo. Ang permitang nakukuha si Kapitan Kang Triangulo. Talagang aktibong nagkikipagtabangan sa to. Hindi man po yan ang ginigibot ata.
Ang pag-witness po, ang pagiging insulating witness sa illegal drugs, sa trabaho kang PNP, bako lang yung gusto mong sabihin na dyan sa barangay na yan, pwede kita magkuha. Ang nakalag po dyan na any elected officials, kaya pwede po talagang maghanap sa ibang barangay. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang Official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang Official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. Ann Bicolano, ako si Antoinette Eduardo, asin ini, ang GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa sunod kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.